wngwi chini koktwmano norok awai khaina phaimani bagwi. Chwng saimano tabukni je present situation o je problem chwng face khai tongo chini lukurok. Specially tabuk chini chwng kami kami thaio, tabuk chini khoroksa khoroknwi chini dophani leader rok chini bubagrani thansani je chobano kebengna bagwi buini thaio eba buini nok thai yapri rijak. Omo hai khoroknwi khoroktham leader tongo. Kami kami guriwi borokni kaisano uansukmani buini kaisa chokranto o khiklai chini dophano oroi poroi khlainani. Phiyaba omo hai leader rokno chwng selengmung phunugo, bongni o samungno chwng belai kheno khadumani phunugo. Tangwi hwnkhe jotono saimano, chini bubagra je chini bagwi sapung hopung chaya nwngya thuya khaiwi bo tini chini bai choba khlai tongo, abo bebak hayung nugwi tongo. Aboni bagwi chwng chini bubagrano hambai riwi bo ri kulpaiya, borom riwi bo ri kulpaiya, omo hai leader chwng tini chini dopha manwi tongo. Phiyaba o jorao tini sapung salbari khlai tini baksa baksa thaya thangwi tini thansani khorangno kasunani bagwi, thansani je chobano kasunani bagwi borok tini omo hai chokranto swnamwi tongo. Chini bubagrano borok rang bai pai manya, obo to borok sai manwi no tongo, aboni bagwi borok o mission o fail wngjak. Borok kok bai mechen manya, tei kok bai borok bono thoki manya, omo hai khlai borok tini sorojontro khlaiwi borok tini chini kwbangma lama twi kasui tongo. Hwnkhe omo hai jorao tabuk chini leader rokno opoprochar bo khlai tongo newspaper twi, kwbangma chini leader bo leader no walainani bagwi kwbangma borok mane plan khlai tongo. Hwnkhe o jorao tini kami kami amchaio je chini thaijing, chini borok rokno sai thangkha, khoroksa bukhukjwk age chini dophani no choba khlaina bagwi NRC ni choba khlaina hinwi kwbangma thaio chini tongkosong lukurok thani rang nahawi choba ongkhornai hinwi kok rwmani tongo. Hwnkhe aboni bagwi bo je kami thango, tini bo je choba tongwi choba khorang rimani, a thaini kutuli bo BJP thangkha. Hwnkhe lukurok belai kheno dukhu nangjakha, je borokno chayani hwnkhe chwng rang khati mano choba ongkhor tini borok rang rimani tongo. Hwnkhe obo nichoi chini lukurok kha dujak. Hwnkhe obono twi rang kasu je kamio thangkhai bono o rang phirok di lukurok tongkosong lukurok demand khai. Hwnkhe obono borok tamo khlai hwnkhe Tipra Mothano silchao, Tipra Mothano borok hamya sawi, Tipra Mothano hamya nojor tubuna nai. Phiyaba obono sanani muchungo, jeswk phano nwng tatal kok pirdi, nwng kubuino kunu din mechen man glak. Thansani khorang nwng kunu din kasui man glak, thansani kunu din swbai man glak. Chwng je bubagra je khorang tongmani Greater Tipraland choba, abo chwng jesa phano kwplai wngnai no wngnai, tei bisi din leya, aboni bagwi chwng joto Tiprasa thansa tongo. Chwng tini kami kami amchai thangwi tini BJP ni kunu neta kwrwi, tini Congress ni kunu neta kwrwi, Trinamool ni kunu neta kwrwi, joto Tipra Motha bubagrani thansani khorango tongo. Tini aboni bagwi tini omo hai khlai tini BJP rok sorojontro khlai kami kami thangwi omo hai kaisa kese kereng khlai chini lukurokno hoirani khlaina nai tongo. Phiyaba sanani muchungo oborokno chwng joto thansa tongo, norok jeswk phano chal khlai di, o chalno kunu success khlai man glak. Tini omo hai khe je kami kami thangwi je usringkhol khlai tongmani, je kami kami thangwi chini lukurokno tini hoiran khlai tongmani, o tongmano chwng belai khe selengo. Tei chini bubagrano je thanai jorao koyekjon leader obo bung naliya, joto lukurok si tongo, je bubagrano je hamya kok sawi je majra bere humki domki ri tongmani, omono chwng belai kheno selengo, tei chwng joto Tiprasa bubagrano logio tongo. Hambai.